Kardom piniada babiota longpen nilisami rani timupi. Tangki piniada babiota arjuik ha. Langhin constituency ka parlo langhin hiti pen jaipong an gari motor ka celenga phan towar ke hino par pikajok ke dam ke banga phan pinyani anta kisung ka cecak nang abiota nangli. Kedam tang ningkan po sosea prang pen langhin hiti pen kilometer ke thom sosea dak atowar ke hino pen pinyani anta ke mesen pen ka celeng longji kalisi api ong towar ke wak pen ka celeng na. Jasemet ajo jirlo phirlo kisu kachipo nang japora horason ke apora tengpen palidam nangji. Sitame apora tengpen adimalong kapalidam un epen kisung kacitong nang. Laposonta raratom cetong nang lo. Lazilahaya kisung prabjin pen Karbianglong Autonomous Council kacariatom pen nang pajok pon popusi kaita towar chulang ding no pusi rongara ratom pen perangkyang no patinidon. Balipathar Lemsalong Market Complex ke kim kerang Japanpura GT ni phain kora phor ni ada por phai ke ba por malom MAC kadom terang peri dengpen long e kisom long e kisom amaya long MAC kadom terang pi VDC chairman Silarson rongpi Sarupathar Mondal Committee BJP Meipu Lokhiram rongpi Balipathar Lems atun bang Chandra rongphar Rasaiclem bang Binod Tokbi lapen minika hanse pipen chenglok Kithe kiding atom cetong don. Balipathar Lems Market Complex ke kim kerang piningan kanang bong kapitang ponji aphan MAC kadom terang pipen lam phejai po. Balipathar Lems Pharman aban ni tinggal kadang atau nonton siam nakol ramong pen in charge Ian Killing api hai bang itum phan kang hon pen tabang so Henry Kimji phan Tariadong Hemari tiso arong pathuak lamalo GT ni phain kora phowani ingdeng isi lumbajong yo team kardaparni katalon misten pen kapichun pona berta nangle ingdeng isi lumbajong yo team katalon poname lumbajong yo team ameipu Elvin timung pen kacari pon amayalong lumbajong youth team kongchun bang harsing hanse pensi me ki phalam the jaipong no botor bokan kimi par pereda jo kachu phal hi sarpo pen chenglok manpeng alhi atom chitong dun long redat lo sitame rongbe rong thak arong asa lapen rong ara atom chitong dun si me mesen pen patun pon Lumbajong youth team ingdeng isi kechok amayalong perang kya meita pada ponsi alang ni dompen ke manga puthak Lumbajong youth team akong chunbang harsing hanse lapen Lumbajong youth team ameipu Elvin timunga dompen kaning jelam the arjupon eksinang la puson sayang den people sinang katalon ko magala pulo nilitu Lumbajong arada kisung konsul ke cari ke theke dingatu mate non development sarkar tu Akai Dr. Tuliram Ronghang Karbianglong Autonomous Council apha nitum akisung alangli amek hinipen nang pathek long nangji tapi akisung chinipon nangji pula bangso akisung ke boy ache thanun je phansi pini iritum ladak himari tiso tariadong long temen program mang itung nang dipon asita semet pere bang ke aprangsi la pusone kedam taning kanhut la puson kedam ke bang atwar mesen bang sinang pi pusonte nang pipon po sonde pini nitum la persona kisung bangke cicak nang dok proje polo apo se pini ning thelo pini nitum nang li bang unidat pusita men nitum ning ke the pondo nang li la bang so haba ate Lumbajong rat phan kaching hon doji pu nitum ning ke the nitum do pon se pini ni nang li le dang nitum pusita men nitum alam the kisung ke boy pini nitum social media long bang pusita men nitum nang li phanang che thanang ko bang la polo nilitum kisung ke boy ke to ans tamen nang ni hinpen nang rab bek nang di kucin nilitum Lumbajong youth team hinpen ke nang han kinuri padekrim alang itu kithe geding tum tame Karbianglong Autonomous Council tu kacari pona ke hai Dr. Tuliram Ronghang phang tame nilihin pa same chuning ridun lo la sela youth team tum kupi malang litum ke mang Lumbajong hawaraphan ke claim PG ke dam PG po lang tum kimang dadak memorandum long lang tum cetok pon la pe kisung pon ateng ke lang di kami
lem pipon po lapen rap dun po puti alang litum panili ni chit happy glo lapen nilitum pini ka chetong aras tame ni chit happy glo dasi an so se miyung ria ke pa phid hu wapot ke alang li phan ake hai tuliram rong hang phansi alang li nang rap po pusi nili tum ye bom lo la sir bangso kota bangke ake joy pen tum luma jong rat aphan ke nang pipo nai pusini tum la bangso luma yo tim pen number si ake mang kon ke la hen ken lo la pen number 2 bangke construction of good road communication from Pas Kilu Lamting Road to Langkaijan including 12 Kilu road to Sarthe Phangcho village last block Tamurbari Nongwan la pen hidim teron village to Sekari Hamse Rongali labangke ni tum mane kenang sot min road side lo lake nono lamding road 5 kilo pen punang road chok up to halang kajan di labangke non nang tum ta theklong lo pini tame twar khai no joksi ai tum ka to phalu hi tame bangon edalo la se bangso twar bangke prap jin pen karbon tum se tum se mar nei pusini tum pine bangso barnesri pen tum arang fa demand pon lo lapen de sibang do tulang ko lamding road 12 kilo pen lut pon chok po pune nelung sarthi phangcho rongpur lapuna ta twar lelepila kasi puta prabjin pen donangji lapente pudi sama ke dama toa ihinan ke talang sopen lu choklo isi pen hupu manja pen ke bang do di lapu hidim teron arong pen lapu ta itum toar non putok ta mesen toar ka celeng awelang la se puna ta toar donangji lapente number ke thomang ke number ke thomang ke lage construction of new ME school at the Disamar area including Mijung Disa and Sarthe Phangcho lapen nona bangke Karbon Tombol Council Education Department ke deng pon bom do lake education aputha de education quality education ka pamanji pu la se quality education se pamanji prote ni tum rong group arlo sita me ME school high school ba tum ke nangso la sila bangso quality education pu ninje chotchela school bije dam chotchela la pulumba jong rat ka pa fit khup anatame ME school high school la bangke prabjin pen Karbon Tombol Council tum nangke nangke somi phansi ni tum la bangso pini barno sri hoi pen ame to pa chunli pon lo ape number plia bangke la bangke construction of new medical sub center at Tariadong village Mijung Disa and Langkajan village la tala hello itu munit alongke kiso kyun ke doi la bangso kiso kyun ni tum hadifu medical college anga che ponje phan penan apornan ko emergency kiso polote tum 108 ambulance to hang ni to war he no pen pen an ni tum kisung ke boy tum che chak nang lo pg ape nga che pon nang ka doi tum kisung ke boy dupik lo la se bangso kisung ke boy ka doi ka che pa joge phan polote ni tu arong tin sa medical sub center bang nang inai pusi Karbon Tombol Council medical department pen la bangso bang initiative nang enrek nei pusi ni tu la bangso channel hoi pen tu phan chun lipon lo apen ako putho bang tu po construction of RCC Lingwell under JJM scheme for all the Lumbajong rural area lalo isi central scheme do la JJM pu hedi jol jiwan mission pu hedi har ghar ki pani pune pine domati leitu prime minister he Narendra Modi tame ningje kom wafi tame la pual nat ke non anta Lumbajong rat rural area ke non putok ta ing hanalang langroi langjang alang si tu non junbom la non 20 centuries akai si tame la si dak Karbon Tombol Council tame PHC department do lo la selang litum si tame la bangso JJM scheme pen Ringwell nampohai pen adon tin de pupe tame arong tin si tame la bangso alang kidun alang kang khiret kidun alang pa jun long e phansi ni tum lumai yut tim pen ma thapon lo Karbi Anglong Territorial Social Security Association atumpen Bukolia PHI bialong ing namasai campaign ke claim kedam kapang kre pothak birta mai ke pha kedam tang chiti ni phai kora player ni Bukolia PHI bialong Karbi Anglong Territorial Social Security Association Central Executive Committee Meipu Samson Ingti Lumbajong Constituency Committee Meipu Rajesh Terong Langper Constituency Committee Meipu Robertson Teron Kongchun Bang George Ingti Lapen Ari Sangha Tum Chelang Tet Pen Karbi Anglong ing nam rai komasai campaign kelang kapangkri Lapen Vorenga men pen tangka ke en pualam the pen birta mai phasi Prabjin pen Vorenga Varsaya men pen tangka ke en atoma phan ingsai serak nangji Lapen Aronre pen Sangti Arlong Longle ki ik lapen Arlong kiloki pur adim pangton serak nangji Lapen ingnam lai kamasai campaign kechok jabang pua phan nepsi arona teng pen ingsai vek nangji pusi pachini
jang si illegal da mining le piglo la sono alam si pinilo la daglong ko peni ali ason alang li dokok ma pon velo la an ke chibor itu put tame ni le tumehin pen bangke hala personally mani officer penila pu bangani tum jongom de tame illegal activities illegal government ba illegal corruption officer tumhan an bangke inside plum ma bang non ke akinang stot lo council tu council tumla ke responsible vek nangji la forest department chot kali 30 department officer tum ke chokche an inside hai nai penalang le tum non tim karbiang long atum a press meet jitu non BJP non new government ke form hot ke cheng rada phan ning ke pathe non la bang so gov ni tum chari lote non ni tum la son claim pon ji pu press meet kang ni rada phan ke claim pi pon ji alam chakela hello ke chok che bang officer do pote return nang pinon ni tum loge action en po lapen ke chok che son do pote authority department phan nang tum return complaint pinon ni tum chilang po ordek po nang tum bani ban thom chi songra nang tum postaring nang ne lapen nang tum dharna dora nang tum pininang ne athe arona teng pe nang tum nang complaint no ni tum claim vek po alam chak ateng pote lang le tum chipachun vegi pusini tum ning the po organization hamphang song phan an tame non la bang so 2022 BJP government new governing body alang tum kang ni cheng a hot press meet pon lo rada phaning pathe pon la pen hamphang song do an phan tame alang li la puson si than pachini pere pon jon si mani ke chok che bang fudo le putang te authority department apha complain nang tum written complain nang pinon nitum authority a department authority person do posi nitum authority ateng pen nitum lang tum phan insai po ke chok che bang officer tame long po putang te nitum insai ve po asa kuri sita mi than po jail sita me beng po rad long alang le tum alang li lam the kachi chak tang du la sa alang li lam the alang li lam chak ne lam champlang cho jima mante a hok pet ke klem jima la bang apora hot bang silitum lang nang kok po athera dang nu la pen organization la tum phan an hamphang song phan an tame ke pachini mek do alang la sini le tum bang ke illegal aputhak non la illegal mining aputhak la pen illegal appointment puthak tame written complaint silang tum phan PPG lo la puson thak non bang bahani officer yong si la puson ke chok che along ang klang dak le putang te amen klang dak putang te alang tum ot hai nang ko ke chok officer atum gazetted officer atum aron re pen ke claim lo pulutang te e koson lo IPC along a section da dolo la pen alang li tum a forest department long mata alang tum a section dolo je alang tum penalty bangke la se alang so arona eke alang tum to ke tok tan do ko po se alang tum aron char kan pet po se aron kar kan pet je phana bangke jitu forest department along a in church IM punon ba CM ake hai alang limat ari deng dokok positame labang ke rat aphan langsi amuka officer inut amahang lang kandidat pen bahanya mahang kelang kandidat pen rat atuma phan selang litum kam claim piposi rat mahang kelang pen rat tuma jak kong pen alang li claim si alang litum hangga ron teng pen insai nang kok po ili tuma long do lai lo nang litum lang tame apran ta nil tum lang so alam pulo lasi ke chok chia bang photoma response emra nang litum aron re pen kiduk det arat atuma long atangka ka chumosoi tangka prabjin pen chi voice ra no kali liputang te nang litum labang so sa Korea bang pachi claim long non ni litum lang to bangke dabia bangke athe rada tum la son hello mania bangke achai nong ka chi orsi labang so sa kurikar i pen job tangka pidun lo mania bangke bang long ram chot pensi labang so asa Korea men pen posa ke hang atum phan pidun lo mania bangke along le chi yor det si labang so sa Korea nam aposa pidun lo athe rada tuma bangke sakuria karya tum do onon ke ahok kitin penajo aluta pilo ahok lake conservator of forest ahin bensi labangso alu ke nang klang lo lasido lasi apora hot nitum officer men sitame pangdak nang kogi lapen ladak involvement ko mama ke dota itum parno nang kogi bon sitame labangso alamat ateng penilitum chief conservator of forest aphan itum labang so complain lo mangpalelo alang litum correspondent tengkulote alang litum non chief inquiry populo lapen labang so situation dame council lo tum place lo la se council
secretary lapen ake hai councilor long ake hoi alang le tum labang so alama bang chingbai si je association na lang tum mabang solution kewan ji phan chingbai bom lo po lamang si arjulong lo bon sita me labang so bang ke chingbai chot kali alang le tum aphan jitu kacumosoy chot kali det nang ji alang tum ka akha teng pen alang tum ning ke the teng pen asa kuri chu claim nu long nang po kali le pudang te involvement officer or involvement adot dom ham prabjing pen insai nang po athe bang adim ke jong si la persona corruption long lo putte bang ke ching sai si police tum pa arrest lo bonda karbiang long alo mangke la puson claim du abang ke nilitum thek long lela non malam so prophan birta mo ington exna Wang non, wang ignon. Assam State Rural Livelihood Mission pen kapatre pipon, ningkang suri hinira ingkora hinia ningkana farman, non ki wang ji chiti ni pai kora narkep arni pen, pre ni pai ICR ni an, Assam Yarodia Melano. Ladak kecho kijun pen cenglok nang litum SHG mate self help group pen kason sepon ahormu, la pen karbia pending sumpot hehu sitame nang litum longpon iti. Lapen ada por pai kep apor pen anikang sam por pai nak apor an jutang aja mek along sitame bang pen alira lona kipidun ji apasi tuning ripon lapen kumatnya bang pu bang piatum jutang aja mek along kilun ki kam dun ji apan ning hangdu pulutangte la aber kipi am namara long humri ignon Humri ignon I love you 5 akulat along Ladak amen ki jumia son thotsi kichu kijun ahor musitami ador kijun pen long igji lasi madua bang pu bang pisitame pining dong muka kahawar karbi resunim so ronga jealong kang chir kalang it dokok pulotangte humri ignon I love you akulat puthot ang sose kachini thujia phan la aber kipian number along humri ignon Contact number 9365899674. Adim lake dong mukak rasim jaklam. The Assam State Rural Livelihood Mission is organizing Assam Yarodia Mela for the year 2022 at Difu Club from 28 September to 1st October, where you can also win exciting SHG products like handloom, handicraft, ethnic good, etc. Also, enjoy and be part of the Puja cultural program along with food and much more exciting and thrilling event from 10 AM to 8 PM. Anyone fascinated to perform in the event like singing and dancing, do contact the below given number. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihina mopit puthot birta long bang thuik long Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along irrigation sai kam ke lang along UDA ki claim kalitang Bisnu Rongpi abang arpo me an pidam dia prang council along an ke pong UDA claim bang kalitang Bisnu Rongpi penangar ni pen kiso kacholong lokajok arta ningkan phoke pra troxy ketchoka hot arong cheboy juilong kalitang Bisnu Rongpi abang arpo maphan me an pidam tanglong Tang te pinya da babirta bang kela pansi kang tonik long